Rho qij no kwv tij lauj. Seb tej no qij mas ntug tas tas li, yog qij no ntug thiab mas loj tas tas li. Qij ntug no peb teb chaws no na, ntshe tub nkeeg los yog toob nkeeg xwb na. Yog nquag no mas qij loj tas tas. Rho qij lawm kwv tij lawm. Nyob deb nyob ze tuaj nrog kuv rho qij lawm, tus twg tsis muaj qij noj na, kuv cog lawv ntau heev. Tus twg tsis muaj qij noj no tuaj lawm, tuaj pab kuv rho pab nqa mus noj na. Tej qij no ua tau ntug thiab lub loj tsis loj li qij na. Ntug tas tas lawm kwv tij lawm. Teb chaws no mas ua li kuv hais ntshe, ua li peb thiaj tseem hais os, ntshe toob nkeeg xwb na. Yog nquag ces qij xwb mas noj tsis tas li. Ntug thiab lub loj tas tas qij na. Tej tsob los zoo tas tas thiab, ntug thiab lub loj loj na. Ho tej lub me me no ces nws tsis zoo na. Qij mas ntug tas tas, cov phooj ywg no. Ntug tej lub loj tas tas. Saib seb, ntxim muab coj ci kiag tua kiag kua txob xuas mov nplaum ntsw mus ze qab. Cov qij no tseem qab tshaj nqaij na kwv tij na. Muaj nqaij los yog tsis muaj qij tsoo rau ces tsis qab na. Qhia nej paub li ntawd na. Tos kuv ua qij los kuv nqhis qij xwb. Nqaij peb cov no noj dhuav lawm, tsis nqhis nqaij li. Ub, koj niam cas koj rho lawm cov qij loj mas. Txhob txeeb txeeb tej tsis laib rho thiab mas, cas siv muaj tej cov loj txeeb tag li thiab. Ub, qij ntug tag tag li ib tsoom phooj ywg. Teb chaws no na, tej me me no ces tsis yuav li os koj niam. Yuav cov loj no xwb. Ub, lam na, cov me me coj mus tuav kua txob noj ko, cov loj no los kuj noj thiab tab sis cia rau tom qab, noj cov me no thiaj qab. Ub, loj tas tag kwv tij. Ntug thiab lub loj tas, qij dawb. Qij dawb los qij liab ne koj niam? Qij liab los? Qij liab na kwv tij na. Tom ntug li no na. Thaij no rau nej saib xwb, kuv yuav mus nrog kuv poj niam txeeb rho qij tsam ib pliag kuv tau me ces kuv laib noj me na. Poj niam wb ib me niam txiv mas rho laib qij ntau tas tas no li. Cov ua tej pawg dawb vog no ces yog quj xwb na. Hmoob Dawb ces hais tias qij no, Hmoob Ntsuab ces quj no na. Cov no yog cov quj no. No yog quj no kwv tij. Ces thaij no nej saib xwb na, kuv rho qij na. Ub, ua cas ho muaj ib co tu tas rau hauv no thiab. Cov tu tas no nyob no mas ib sim lwm hnub kuv yuav tuaj rau nqaij nas no. Khaws nyuam nyuam tub tub no coj mus xyaw nqaij nas seb. Peb teb chaws no nas ncuav quaj pem tej pem tuaj, yuav tuaj mus zov nas ncuav rau, tuaj xyaw nqaij nas xwb pog laus. Ub, cov no mas ntxim xyaw nas xyaw noog tas tas li. Tas kuv tias kuv tsis nqhis nqaij no ua cas tseem hais tias xyaw nas xyaw noog ne yom, zoo coj mus tuav noj, xyaw kua txob ntsws mov nplaum no yom. Ub, koj niam, kuv hais tsis yog na, thov txim na. Kwv tij, thaij nej saib no xwb na. Kuv yuav rho qij na.